sāda khalei theilaga, ningyāngngai. Da Varivarali masot chikat khangai. Wuklung chiyākha leida khalei chi, Varivarana ningkachānga. Iram chonmi longva, Delhi li pamda, iramna kachungkhawui pheikar kapili, thaofu sālāk kahaiya, mi akha sālaga leida khaleina. Ithumna church planting ministry sāmangmada, ithum atam chiyākha makashokramana, kha ana yongta yongshang kaji hi kasālāka. Iramnaobing Delhi li pamda khalei, ali masotmilāksa, ali ningshida hānglāklu. A ot kachungkha sāmilākda lei, iramnao vang, chi vang. Iram chonmilila ningshi kachungkha mingai. Khayāshi khangayiya, Mapum Baptist Church wui yaopam khani, Board of Deacon, choir bing, kala Khristali shitsangda, rāzangda khalei nathum saikorali, aja zimikshowui, pungthawui, ringkaphā salam hāngchiphunda lei. Pungthar kharā tharan chili, ithum ringphā hāngkapai maleimana. Nganuilaga pungthar mayonrada, khamui sāshailaga, belt shokpai ngathumngaroklaga, katharan ina ngaphitninglada, ngarai khangarok atam aram maleimana. Khare atamli achi mayonngaroklaga, prize khuikhangai vāna rihailaga, ithum kanda hila ngathum khangarokla shok. Pungtharli khamayon kaji hi ringkaphā hāngkapai maleimana. Angayā kaikhabingva khukti zanglaga, avāngarā, avāngarā kaikhabingva khukti zanglaga, Varivara da pungtharli, Varivarali masotmilaga, pungtharli welcome sākhuilaga, masotmida leira, ningkashi milaga, seihā sākhuida leira, khangathuma petkali. Kha ili hānglu jiakha, nana khangathuma petka chili, angayā seihā sākhui kahai chi, angayā china matanghailu da, iya hāngngailāka. Carry on. Carry sālu, zingkum paichaoda, nana khukti zanglaga seihā sākahai chi, nawui naongarāwui vang, kala nawui shimkhur vang seihā sāsangkahai chi, kum paida seihā sāvālu. Chithākha, athei matheira kaji hi, iva hāngngailāka. Aja iwui ministry Delhi li, kashi khanao vang shuiting ngaora kajili, iwui church hi kateola teofaokida, i makhalei atam tharan chili khipāli handover sāsikhala da machuk mamānda, 2023 li, yaronao akhali ina train sākahai. A hi Vareshinao makhanina, Vareshi wonkahaina. Chieina ana hānga, haya, i Varivarawui tui tamhai. Varivarali nganaimeida theingaiya. I Varivarawui tui hi thukkhamei chi theingaiwo. Thukkhameida theingaiya da. Chieina ina YWAM li chihovai. Punjab Ludhiana pamli 5 month course chili kupsanghailaga, aruihon unglaga ili ngachonda lei. I makhalei atamli ana singda lei iwui church hi. Angayā video call eina ashi service mahaophokranglaka ili sārai, mibing hibing rāda leida. Ina online eina meeting haophok khavai seihā sāmilaga chithāda iwui ministry mangākhuida lei. Hithāda sāda khalei hi, Mapum Baptist Church bingwui seihā kasāwui mangā eina, i kathā khangazannalila Varivarana Delhi apam chili shichinmilākda lei kho. Mapumnaobing, i nathum thāda themlāk kahai maningmana sei, kashunglāk kahai shimkhurla maningmana. Kha chithālala kateo kathei, themkakhui, tamkakhui chieina i Varivarali otram ngathada lei. Church na, deacon bingna iwui vang seihā sāmida lei kaji hi pao shāchinga. Pao shāchinga, mashāmana, mashālākmana, machimana. Shāchinga, ningshimingaishona, church li. Nathumwui prayer support chi powerful sānai, pangnaiya, iwui yang samphangshapa. Zatvākida khaleiya iwui ministry vangla seihā sāmishitlu. Ajakum 2024 liya, iwui church growth hi faster, faster jine. Thakmeida grow sāngasakngai kaji hi, iwui church wui team leadership na decision khuikahaiya decision akhane. 3 months, every 3 months, mi kathar hangphangā rāphungra iwui church. Next 3 months, mi shākha rāphungra kaji hi ishi church wui kathānabingwui decision ne. Seihā sāmingchonlu, manglā kachungkha huihungngailākda lei. Manglā thida khalei, Vareshi makhaningabing thingalungli khorumda khaleibingli akhashida Jishuwui leikashi chi mazapkhangasakngailāk eina ithum ot sāngarumlākda lei. Chi iwui ministry kashikhawui pheikhangalung kasāne. Aja iwui topic hi church na leishilāk eina program li sangmida, hithāda topic mihaida lei. Jishuna okathuili wungram kathar khuirāmida kahorwui nao sāngasaka. Sāngasaka. Aja ina phaningda khaleiva, khanishida ina khaira. Jishuna okathuili wungram kathar kajina ina akhali matuira. Kakhanena kahorwui nao sāngasaka kaji ayur khani eina ina topic khani hiwui khaishoklaga matuingaiya. Wungram, Varivarāwui wungram kaji hi nawui ningli khi rādo? Wungram kathar kaji tharan chili, Old Testament atamli Adam eina Eve li semshok thang eina Eden Garden li pamda khalei chi, Varivarāwui wungram chi kayākha tekhamatei do? Ithum mik eina matheimana, kha Varivarāwui kathara tuina ngaida khaleiva tekmateilāk eina sāmihaiya da hānga. Chili khavāt maleimana. Shaikhavaila, mangkhavaila, pensinhaila kamihaida khaleina, kha anina kateonakha masālu kaji chi ain kaihaoda, chiwui eina semshok haoda. Chiwui eina ithum kathāhaoda, Varivarāwui wungram chi katāvali tāthuihaowa da hānga. Katāvali tāthuihaowa da hānga. Old Testament hili Varivarāwui wungram chi eina mikumowui mirin hi hiyākha tāthuikahai chiwui eina ngashitkhui khavai makhaleisana. Chivang eina Varivarāwui tuina hāngngaida khaleiva, Old Testament atamli mina morei sākahai tharan chili, sāyur khuirālaga iwui moreiwui vang cho, phuphayāmila cho, khuirāya da. Kha atam chi Jishu Khristana khi khuirāmi, the kingdom of reconciliation. Varivarāwui wungram ngashitkhui khangasaka wungram chi khuirāmi. Kingdom of reconciliation. Romans 5:10 hithāda hāngngai. Iwui note li English eina hāngngaida. For if, while we were God's enemies, we were reconciled to him through the death of his Son, how much more, having been reconciled, shall we be saved through his life? Atam akhali, i Varivarāwui yangshimiya sāsāya, Varivarāwui enemies. I Varivarāli mangashit kapaiya condition eina leisāna. Kha Jishu Khristana rālaga, awui wungram kathar khuirāmihailaga, chiwui relationship broken sāhaida khalei chi bring back. Hanungkhui ngasaka, hanrāngkhui ngasaka, relationship chi hithāda ungkhui ngasaka da hānga. Ithumna khayang chitharan chili, dictionary, encyclopedia wui dictionary khayang chitharan chili, reconcile kaji hiya bring back together in love da hānga, kala friendship da hānga. Greek tui eina, Greek wui lexicon li kahāngva, to reestablish properly friendly interpersonal relating. Interpersonal relation after this having disrupted or broken khon sāi. Chiwui kakhalatva, tāthuikahai chi ara latluishitna ngashitkhui ngasakhaira. Varivarāwui mangā chieina ithum Jishu Khristana wungram kathar khuirāmihaira chili khipākha doubt maleimana. Doubt maleimana. Kha aja nathum ithum katonga ngahānkhayi khangayi pava, Varivarāna awui wungram kathar khuirākhamili reconciliation wui kingdom lei, wungram lei khuirākhami chili na kayākha chikathāwui mirinna okthuikhala. Nawui zarpāngameili maringphākhangarok tālāk eina tāthuihaira. Shimkhur theisāwui machākhangarok tāngai tāthuihaira. Ramnaobingwui khangashit maleila tāthuingai tāthuihaira. Hi Varivarāwui wungram maningmana sai. Jishuna wungram kathar khuirākhami chi hi maningmana. Varivarā Jishu kaho china wungram kathar khuirākhami hiya, ramnao eina ramnao machākasā chi reconciliation, ungshikhui khangasakna. Shimkhur eina shimkhur yuishi khangarok, maringphākhangarok chi ungshit kakhuiya wungram khuirākhamina. Kha ina, nana Vareshinaona jilaga reconciliation wui mirin, ngashitkhui katheiwui Vareshinao masāda leimana jiakha, na Varivarāwui wungram kathar chili mazangla pamda lei. Varivarāwui wungram kathar chili na mazangla pamda lei. Kakhanena pānava, Varivarāwui wungram kathar hiva the kingdom of forgiveness and redeemer jina. Varivarāwui wungram kathar hiva pheomi kathei, huimi kathei wungram khuirāmihaira ramnaobing. Kayākha ringphākhala chang. Kayākha ringphākhala. Pheokhamiya wungram khuirāmihaira. Na khalatta ngahānyunglu. Iwui yangshiyabing chili, ili pāng kaphemi kahaipa chili, iwui amei yangshida kaphemi kahaipa chili, i pheomihaora da mayāhaira kha mamihaira khala jina. Vareshinao akha sāda. Vareshinao sāda. Na pheomi kashapwui pangshap chiwui spirit chi maleili khala jina. Chi maleida leimana jiakha, na Varivarāwui wungram kathar chili mazangranga. Topic li mihai sālala na chili mazangranga. Vareshinao akha sāda. Kha nawui enemies, nawui yangshiyapa chili, nali sāyon kahaipa chili, i Varivarāna, Varivarāli, Varivarāna khi sāda Calvary Cross tungli hang sākahai chang khi hāngda, "Father, forgive them." Ashee longda leilaga, ya, ali ngaphit khavai, ana singda khalei chi, zangkhaphit, zangkhangaphit eina khangakhum chang chili, asā eina ngasoda ngakhun shokkahai. Chikathāwui eina ngaphitmi kahai, machoro machoro kahaibing chili, cross tungli kangmihailaga, ashee mang eina, "Father, forgive them," na. Avā, pheomilu, athum matheimada kasāna sai, pheomilu. Nawui wuklung chi chi pheomishapda leila? Ithum kathā, khongnaiwui shimpam, kateonung kaikai china. Aruila mapheomirang sai. Ha, mapheomirang sai ramnaobing. Tangkhulnao ya, kala Vareshinao ya, chang maningmana sai. Tangkhul Vareshinaona jida, kha pheokhami maleimada. Mapung Vareshi ramna jida, kha pheokhami maleithura da, kachikathā wungramna leida leithum hi. Machukkhui ngasakngai. Varivarāna sāngasakngai pava, "Forgive one another as I forgive you." Akha eina akha pheomingaroklu, ina nali pheokhami sāda jina. Hi ithum sākharan atam sāthuihaira. Chieina Ephesians 4:31 to 32 li hānghai, "Let all the bitterness and wrath and anger, clamor and slander be put away from you," da hānghai. Nawui malung khavāt, maringkaphā, bitterness leida khalei chi, khalei eina leida khalei chi, katonga pheomihaolu, mipā chili, chithākha nawui nawui pheomiranu morei ji. Aja pung 8li kayākha ringphā. Ila pheomingaiye. Ila Varewui maram chili zangngaiye da pāngkhanglaga, i church kālākra da rāserda leide. Leishiya ramnaobing, ithum Jishuwui wungram kathar chili pheikar sāngaira ko. Na wungram kathar chili zangkahai chiwui experience sāphalungra. Ringkaphāna pemphungra. Chithākha Varena nali somira. Kakathumavana, the kingdom of Prince of Peace. Varewui wungram hi chingri kahai. Achonthang 24, 25 kathāli message mikahai hāngda leira. Vare Jishu kaho hi rāpharāhaira. Awui aming hi Prince of Peace sāra da. Chingri kahaiwui wungnao, chingri kahaiwui awunga hora da rāhohaira. Ramnaobing, kayākhana chingri eina okthui leida, nawui ningli. Kachi thang ramli leida leida. Na ngayāmila bang leide. Ha? Nawui yangshi apipa chi ringphānaida, na ngayāmapila bangda leide. Katharan, i ali athukhui sikle na. Chingri kahai maleila, ngayā restless sāda leide. Ngayāmapila bang lei. Kathāda, Varewui wungramli na zangngaira sei. Varewui wungram katharli zangngaibing hiwui quality leiphungra. Reconciliation, forgiveness, pheomi kathei, kala ungmashitkhui kathei, kala chingri kahai hi, hi Varewui wungram katharna. Wungram katharna. Leishiya ramnaobing, ithum Varewuili zangda, ali ngashitmeida, ngapakmeida okthui khavai sāsa. Arui iravana Bible pāmi kahai thāda, ithum Varewui nao sāhaokida, awui kahornao sāhaokida, ithum kahorli zatphungranu. Varewui kahorli, awui nao sākhangasak hiya kahorna lei. Ithumna gospel share sāzatda khalei hi, kahor mizatda khaleina wo. Angayā ithumna candlelight kasā chi, china, china. Na ina theishingkhuilaga candle chi singni ka masingni na chiya, matheithura. Kha chilāka, chilāka. Tangkhul ngaleili Vareshinao leida, ayarli shokserda lei. Vareshinao otsak masāmada. Kahor kali leida na sei. Varewui nao kasāwui kahor sākhangasakwui mirin chi kali leishimānhaoda sei. Ramnaobing, hi hāngchieina, chakshināda maphaninglu. Ramli khuili zangzanglaga, company ot vāsāra vāsālaga, chipiwui ot thāda vāthuida leire. Varena ringphālaga, ha, kazā changshi raire chieina, church li hanungra naoratla, seihā sāmi khavai da, kayākha ningchot ot khalei. Ithum kahorli kazat kaji hi Varewui ningkachāngna. Varewui ningkachāngva, na i kahorli zatra. Chivang khala jilaga, Varena nali hānga, hānghai, na okathui kahorna. Jishuli kazanga a chiva, na okathui kahorna. Na tangkhamangli maleiluimana. Kha kahora mirinli okthuihaina. Phānai. Khipāna tangkhamangli zatngaiki da sei. Kahorli zatngai sāra. Kha kahorli zatkhavai Vare manga. Kahor chitheikhavai. Na iwui eina shokkahailaga, nawui kahor chi singda zatlungi kajina. Chithākha nawui kahor chi Varena chitheimira. Ina illustration akha hāngga. Chinese nao akha, Francis Chan da pastor akhana illustration khami akha lei. Chiya khikhala jilaga ana kahāngva, ithumwui okathui mirin hi shanai jiwo, rikhamang mi ji. Khararkha, khararkha, kha ithum ningphaning chi, kathā phaningle. Hiya okathuiva hithāda phungwo. Kha Francis Francis Chan pana khamla ma. Ithumwui life is so short. Ithum mirinli shanaowa. Varivarana kashina maothuiki kaji hili, kahor sāngasak khavai, Varivarana nali okathuili chipamhaida khaleina. Na hili Varivarawui kahor sālaga okthuiakha, na katang makhavaiya kazingram chili zangra jina, eternal life li na okthuira jina. Kha, nawui mirin shilāk kahai mirin hili okathui otli akachang sālaga, hina akachang nganei da okthuida leiakha, katang makhavaiya meifa chili na zangra jina. Na kachikathā kapang khangai khala jina. Kachikathā otpamli nganingli khala. Hili akachang sālaga okthuida leili ka, hili akachang sālaga okthuida leili khala. Katang makhavai kazingram chili zangngaili ka, na hili ringphālāk eina okthuilaga, Varivarawui ningkachāngva masālākla okthuilaga, hili meifali vāzangngaimei ka. Hili Varivarawui ningkachāng kashik khanama okthuisālala, Varivarawui akhon nganālaga, Varivarawui ningkachāng achichuna okthuilaga, katang makhavaiya Varivara chili rungda vāpamngaila nali. Chithākha chi Varivarana ningkachāngna. Ramnaobing, mirin okathui hiya, khi sāngda okthuira da khipākhanala mahāngngaimasa. 60 years hi chungkahaina, aja, ara, aja okthot hili. 70 years hi chotkahaina. Aruihon ithumna ministry sāda khalei hi, after 60 years, retire sāhaowa jina. Ithumna church lingkalaga, ithum mashana lingkalala, after 60 years, retire khuipaira. Na church chi chuhaolu, mi khangatei lingkahaolu chi, ishi ba lei. Mirin shilāka, shilāk kahai chiwui alungli, na kahor akha sālaga okthuingaida leiakha, Varivarana nali chi ningkachāngna. Na kali okthuili khala, i kali okthuili khala, na khalatta katheina. Na khalatta katheina. I mirinna kashinao hilila mangzālaga, arya raishailaga, shuingaruilaga, mili manashi nganaolaga, mili yangkashiya mi sālaga okthuira jiakha, that's up to you. Na chiwui nawui decision na, Varivarawui decision na nila kongko. Shilāk sālala, na ringtheilāk eina ringlaga, Varivarawui ningkachāng eina, awui kahor sālaga okthuithuiakha, chi Varivarana nali rārāda khalei mirin chiwui alungli, katang makhavaiya kazingram chili nali welcome sākhuira. Ithum aja kazing wungramli, Varivarawui wungram chili zangkhavai, wungram kathar chili pheikar karkasang eina ngasoda, aja kumthar 2024 hili pheikar mashungmei thuihaosa. Hi aja ina hāngkharei maningmana. Katongana zingkum kachida, sentence kachida hina rākahaina. Kha khanganā china mavaihaisa. Pheikar khuisa, pheikar khuisa. Khikha mathāmana. Nawui yangshiya mi china nali kongli sangkhavai sāchingda leila, khikha mathāmana. Sāshonranu, Varivara zangda leiakha, ana ngacheikhuimihaorasa. Ngacheikhuimihaorasa. Varivarali kazang kaji hiya ringphā khavai malei. Kha Varivara mazangla Vareshi sākharei hiya sipkasā khavai maningmana. Chieina kaikhamina hāngda, iramwui deacon mili khanganing, kaikhamina hāngda, deacon kasāla pension kha da, otpangna. Khiwui vang, khiwui vang da, Varivarali otram khangathana da wuklung mazangakha, iya, ngalāngzār chang. Choir kasāla ngalāngzār, deacon sāla ngalāngzārlāka. Shimlila otram otla mamilaga, shimli atamla mamilaga, khiwui vang rāshok hao, Varivarali zanglaga, otram horsang jaoda masā chiwui vang sipsā khalei da. Restless khalei da. Iya, ina sāda khaleila ningyāng makhung chang. Iwui naongarā jiakha iya, kahāng makhangna. Ipreiva jiakha kahāng makhangna. Hina ana, ina mashung khavai sāzat, ipreivana sui sāzat. Ina mashung khavai sāzat, inaona arya rāshai zat. Sipkasā chi, Varivarāwui ningkachāng, Varivarā Jishuwui wungram kathar chili pheikar sangkahaibingva machithāmana. Inaongarā vāzatlala kayāng mathāmana Varivarā. Thangkha mathangkha, iwui ali thing eina ngaphit kachulaga awui wuklung ngacheishapki maningda. Ithum maningda. Varivarāna ngacheishapki kajina. I maningmana. Da khukti zanglaga naongarāwui vang, kala ipreiva̱wui vang, kala khangateiteiwui vang seihā sāmihaosi kaja, thangkha mathangkhava ngacheichang ngacheihailaga ithum mithar onchang onhaora. Hi Varivarāna ningkachāngna. Aja zingkum hi kumthar sāhaokida, ithum Varivarāli seihā sākhuiya sāsa. Na kachikathā wungramli okthuida khalei? Na kachikathā wungramli pheikar sanglaga okthuida khalei? Jishu Khristawui wungram kathar aja ithumna ngahān sāda khararchan sāda khaleili pheikar sanghaira jiakha Varivarāli hāngsa. Varivarā, iwui eina makarshungngailui kho, i eina pamhaoga. Kashikha ithum amik khami zanglaga, kashikha Varivarāli pokhui sāsa. I sāngailāka, i sāngailāka. I sāngailāka. Jishuwui wungram kathar chi aja ngathor nawui pāngli mihaira. Na kapangkhuilu, kachikathā wungram zatngai khalei? Varivarāna matuingailākda lei. Na khalatta yangsanglu. Nawui yangshiyabingli aja ngathor na pheomishap haorala? Na zingkum chirānkha nawui shimkhurli, kala nawui naongarābingli maringphāla leilaga, yangkhet hailaga pamda khalei atam chi, aja ngathor na ali ungshit khavai mayāchao hairala? Chingri kahai wungnao kharā, nawui mirinli chingri kahai maleili khalei? Maleida leiakha, Varivarāna aruila hāngda lei. I chingri kahai wungnaona. I chingri kahaiwui awungana. Iwuili rālu. Ina chingri kahai nali mira da nali hoda lei. Nawui wuklung kapeo sanglu. Kashikha manglala kapeo sanglu. Kapeo sanglu. Mili chatsan sāsa. Na khalattana kapangkhuilu. Na khalattana decision khuilu. Kazingramli khalei Kasā Akhava Varivarā, Mapum Baptist Church hi Varivarā, shimān kahai church maninglākmakho. Varivarā, Mapum Baptist Church hi manglā kachungkha huikhui khavaiya, huikhui kashapa church ngasāngasakmilu Varivarā. Arui ngathor nawui tuili ithumna pheisin sālaga chukmaja khangarum, nganā khangarum, yang khangarum chithāda, Jishu Khrista nana wungram kathar khuirākhami manga eina ithum Varivarāwui nao, kahorawui nao ngasāngasak haira kaji hi ithum mayāchao haira kho Varivarā. Kha ithumwui alungli aja arui ngathor, Proho, wungram kathar chili mazangthei leida leiakha, pamapālāk eina leida leiakha, nawui manglā kathara china sāzamida, manglā mikrak ngasakda, Varivarā aja zimiksho awui mirin ngacheichang ngacheihailaga 2024 hi Varivarā wungram kathar chili pheikar kasang ringkaphā, khamat mazat kakhui chiwui ningyāng chi leingasakmilu da, arui ngathor nawui ming rikkazingda, nawui shimli rākāda khaleiya mipha kachivali, kala ramli leida khaleiya, nganāda khalei, shimli nganāda khalei saikorawui wuklung chili nana sāzamida ngacheikhui ngasakmilu da, saikora chi Khrista nawui ming rikkazingda seihā sāda kapona, nawui ming china rimeikap ranu.